ini kita akan ngevlog di tempat pemancingan di Jalan Karya Tani. Kolam itu awalnya empang atau tempat ternak ikan ya, tapi sudah tidak terawat dan tidak terurus, jadi ikannya itu beranak pinak. Nah, kita akan mancing di situ dan katanya tempat itu agak sedikit mistis. Damn! Seperti apa mistisnya? Wow, lokasinya semakin besar. Itu kita berpetualang di sini. Oke, itu tempatnya. Pada akan kita pancingin. Kita lihat ini baru itu pola mantra gitu. Sekarang ini katanya teman-teman, ya pernah terjadi sedikit mistis. Kolam asker teman-teman katanya. Kita lihat. Semangat siang hari ini yang panas terik Pak D. Semangat Pak D ya. Oh, semangat Banget banget Pak D ini ya. Katanya Giim gitu. Sampai membuatkan jalur. Nah, kalau mau apa? Dinganukan bahasa luar dengan Pak Mo itu ya. Pak Mo gimana Pak Mo? Bahasa luarnya Pak Mo. Kita nyantai dulu, buat dulu gimana nih? Nah, gitu ya. Pak D tadi ngomong Pak Mo itu bisa 9 bahasa kan? Bahasa. Ayo Pak Mo, Ini lawan nanti saya ini. komentar pakai 9 bahasa ya Pak D ya. Ya Pak Mo. Boleh bahasa Indonesia aja ya. Jangan kata. Jadi kita tanya apa kira-kira Main nih? ya, di something faces saya lebih loud. Iya. Ya, kita mancing bersama di rawa hantu. Dos. Rawa hantu. Yes, Kita mancing di rawa hantu. itu katanya. Kita lagi mempersiapkan untuk siap tempurnya ini merubah. Iya, kita siapkan jirnya, kita siapkan Kayaknya- senjatanya ya Pak D. Kita siapkan menepisnya ya. Berapa banyak pancing yang dibawa Pak D? Saya bawa dua. Wah, saya dua. Ini teman-teman pancing kita. Apa nih? Senarnya gitu. Sudah siap Pak Mo? Perangkap. Pak Mo, sudah siap? Ini masih masih agak meragukan untuk talinya ini, untuk fish ini. Apanya Pak Mo yang meragukan dari Fish talinya? ini terlalu kecil. Mm-hmm. Terus ini persiapan pancing udang, jadi untuk ikan kita harus rubah kembali. Oh gitu ya Pak. Soalnya kita sesuaikan dengan medannya ini untuk pancing. Terus rubah batunya pun terlalu besar. Ini ngapain pakai tali ini? Teman kita yang satunya sudah mulai beraksi untuk mancing. Bang, udah mulai dah Bang. Wah. Dapat? Sudah ada responnya? Belum. Karena di lokasi ini kita tidak mendapatkan ikan, jadi kita akan pergi ke negeri baru ya Pak De ya. Ini baru Nah, itu. negeri Pak. Jadi kita langsung cus ke negeri baru. Teman-teman, karena kemarin negeri baru itu ya. Baru jadi negeri masalahnya kan ya. Sangat susah sekali. Jadi kita memutuskan untuk ke negeri baru. Dan sana kita akan menyewa kapal karena kita akan memancing udang seperti target kita awal. Sebab target kita pada awalnya itu adalah ingin memancing udang, bukan memancing ikan. Jadi alat pancing yang kita bawa itu adalah alat pancing khusus memancing udang. Tidak cocok untuk memancing ikan. Oke, kita langsung ke negeri baru. Kita keluar dari hutan angker atau semak belukar yang sangat angker penuh dengan mistis. Sebenarnya penasaran sekali mistis apa yang ada di semak belukar itu. Sekarang kita sudah sampai di negeri baru. Ada berapa perahu di sini Pak? Kita akan berbincang sebentar. 6 perahu ya Pak ya? Ini satu perahu kapasitasnya berapa nih Pak? 3 maksimalnya ya. Kita ada 5 orang dan menurut info satu perahu itu hanya bisa dinaiki oleh 3 orang. Jadi kita karena kita ada 5 orang kita memerlukan 2 perahu. Gimana Bang?
Bang Uti, vlog tiga bahasa gimana? Check it out kita. Kita lagi akan naik kapal. Ya. Tinggal nunggu kapten kapalnya itu Pak Mo. Bang Uti bahasa Inggrisnya, Spanyolnya itu sama bahasa Arabnya itu. Iya. Pak Dim bahasa Jawa itu. Masuk Pak Eko itu. Pak Eko. Tidak Jawa mancing di ketapang saudara itu. Bukan Mas Pak Eko, masuk Pak D gitu. Masuk Pak Dim itu. Aku langsung itu. Kita langsung menuju kita coba ke perahunya ya. Ada cacing banyak lah. Wah. Wow. Amazing. Vlog tiga bahasa sudah standby di perahu. Ya. Dah ngambil posisi tempat duduk. Aku kapten kapal sudah siap, akan mengisi bahan bakarnya dulu. Kita lihat proses pengisian bahan bakarnya. Di belakang Pak Mo nanti posisi di mana Pak Mo? tengah. Nah, yoga tengah juga ya Pak Mo ya. Saya nyari video ya Allah. Belakang Pak D. Wah ini sih standing nih Bang. Kita masuk sekarang. Semangat vlog 3 bahasa, dayung terus. Dayung ya, kita dayung. Kita akan ke tepi untuk mendapatkan tempat yang adem. Spotnya agak teduh teman-teman. Ini juga bagus spotnya ini. Dalam nggak airnya? Nah, itu ikat di Tuh ada eceng godok juga. dalam. Bangun tempatnya di sini. Biasanya di sini. Mundurkan ikat kepalanya ntar. Kita milih tempat ini karena memang sini lokasinya ya Pak Mo ya. Lokasi untuk memancing udang. Kita pindah-pindah. Lampu jangkar nggak Pak Mo? Ada jangkar nggak? Ada ya. Batu ya. Oh, jatuhkan jangkarnya. Oke. Pak ini sampai eceng gondok nyasar ke sini nih gimana ini? Wah, eceng gondoknya nyangkut ini. Pancing tali ini. Orang Nah, yang kita pancing ini kata pemandu kita yaitu Pak Mo yang jago banyak bahasa itu katanya kita ada di Lubuk Baung. Dan kita sudah bisa melihat bahwa Pak Mo sudah melemparkan pancingnya. adalah Wah nampaknya Rosi nih, depan Rosi. Di depan juga sudah ada perahu. Sangat maju banget brother, sangat maju banget. Wah ini layaknya seperti Rossi. Balapan ini balapan ini kata. Ini balapan ini kata. Wah. Ah. Gelombang dari perahu tadi. Kalian yang di suasana libur seperti ini masih berada aja di dalam rumah nyantai atau tidur-tiduran di atas kasur yang empuk itu. Pergi keluar Gi. Nah, daripada kalian hanya sekedar tidur, bangun, makan, tidur, bangun, makan, tidur, lebih baik kalian keluar dari rumah karena di luar itu banyak cerita yang bisa kita temui kata. Banyak kejadian-kejadian unik kata. Yang di belakang sudah pada melemparkan jorannya ke sungai. Ya, sudah pada pancingnya sudah diceburkan semua. Nah, tinggal kita tunggu. Gimana cara mancingnya? Tinggal kita tunggu udangnya memakan umpannya ya. Coba kerupuk aja. Dan vlog 3 bahasa juga tidak mau kalah. Dia akan mempersiapkan jorannya untuk ikutan mancing udang. Pak De masih ada pancing ke Pak De? Aduh sayang sekali habis. Apa yang
Dan saya juga tidak mau kalah untuk memancing udang ini. Kita menggunakan umpan cacing. Kita pasang dulu umpannya. Lihat, kita pasang. Dan jujur sebenarnya saya sudah lama juga sih ndak mancing ya. mancing. Jadi ini pertama kalinya lagi saya mancing. Ini aja Kak, Pak mau masang cacingnya Pak mau. Iya. Oke. Yoga Strike dengan channelnya Sekarang Gahrialda. kita masukkan umpan. Udah siap lempar. Oh, dulu Bang, lagi mikir gimana cara menggunakannya ini. Pak mau ajarin dong Pak mau kata. Kasian banget ya kata belum bisa gunakan pancingan modern seperti ini karena biasanya kita hanya menggunakan bambu. Setelah itu dikasih tali di sini, kasih cacing dah langsung lempar. Ini pancingan modern baru pertama kali megang. Dan baru pertama kali juga gunakannya Pak. Jadi agak sport sedikit lah kan. Kita tunggu arah dari Pak Mo dulu. Bagaimana cara menggunakan pancingan ini? Ya, nggak apa, yang belajar. Nah, caranya. Buka. Udah. Oke. Oke, kita Gahrialda Strike. Di ulur kurang dalam dulu. Ada batunya mana bisa satu. Tarik bawa di kasih ini. ulur cara mana aja lah. Oke. Tapi itu nggak ini Pak De, nggak tenggelam itu. Ada batunya, ada batunya. Oh. Biar aja. Tinggal kita tunggu strike-nya aja. Menyisiat. Pak D sedang membersihkan lokasi pancingannya ya. Lagi bersihkan sampah-sampah. Jadi biar aman, Biar aman kita mancing. Pancingan Pak Mo itu ada dua, warna biru dengan warna putih. Kita lihat. Pak Mo, tadi saat kita di lokasi sebelumnya itu Pak Mo ada bilang kalau mancing udang itu ada seninya Pak Mo. Ada seninya. Ah, gimana itu Pak Mo? Bisa diceritakan Pak Mo seninya itu Pak Mo? Seninya udang itu kan kita harus memakai teori itu tadi dengan kelembutan. Kalau kasar dari udang itu tidak akan pernah lepas. Dan getaran dari udang dan ikan berbeda. Karena cuma namanya mancing itu sabar itu. Cian gitu kan. Jadi itu dah baru cian. Jadi untuk melatih kesabaran itu adalah dengan memancing. Nah, Ada orang anu lagi kalau kita sabaran mancing. Kalau kita sabar dalam mancing ya lulus. Jadi jangan mengaku orang sabar. orang sabar kalau belum sabar dalam memancing. Kalau belum pernah mancing. Nah, hasilnya nihil, jadi kita akan pindah lokasi. Ya, Nah, kejangker Bang, semangat Bang, semangat. Kita lihat Bang Muti Ajran sedang mengangkat jangkar dari batu yang sangat besar ini dan berat. aman? Oke, siap teman-teman, clear. Oke, waktunya kita ke lokasi selanjutnya. Clear. Oke.